Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan wa ma kunna linajtami'a laula an hadanallahur rahman. Asyhadu an la ilaha illallahul karimud dayyan wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi adnan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin manba'il akwan wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsan salatu wa salaman daimaini ila akhiriz zaman, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang pada siang hari ini berkenan hadir bersama kita, di antaranya Al-Mukarram Al-Habib Amir Mustafa Al-Hamid, kemudian di samping beliau Al-Habib Najib Al-Habsyi serta Al-Habib Arba'in Asgab, kemudian nang di higau kiri ulun ini Al-Habib Muhsin Asgab serta Habib Saufi Asgab. Mudah-mudahan dengan kehadiran beliau-beliau majelis kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Majelis kita dapat nadrah pandangan daripada datuk mereka Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ujar orang artinya bila ada asap ada rukuk. Bila ada asap ada rukuk. Nah, artinya bila ada dzurriyyat di situ ada datuk mereka Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan kehadiran mereka pada siang hari ini menandakan bahwa majelis kita pada siang hari ini dihadiri datuk mereka Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, menyambung sedikit pembicaraan kita pada minggu kemarin, Rasulullah mengatakan sittatun min sunanil mursalin, 6 perkara daripada sunnah para rasul. Pertama, al-haya'u, malu. Malu dari berbuat hal-hal yang dibenci oleh Allah. Jadi malu yang terpuji itu adalah malu yang mencegah kita daripada memperbuat sesuatu yang dibenci oleh Allah, yang tidak disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu termasuk sunnah para nabi, sunnah para rasul. Dibenci pada syariat, dibenci pada adat. Artinya hal-hal yang mencegah kita daripada nang kada baik, artinya nang kada baik itu bisa pada pandangan agama kada baik, bisa juga pada pandangan adat. Nang kaya artinya kayak kita nih nah, para penuntut ilmu kan, kalau misalnya berjalan keluar rumah kada berbaju, kita penuntut ilmu nih ada baik kalau walaupun kada haram, walaupun kada berdosa, tapi secara adat misalnya kita tutup aurat aja nih, selawar katuk misalnya, kita tutup aja pusat lawan lintuh kita tutup aja, tapi secara adat kurang baik para santri misalnya keluyuran kada berbaju walaupun bekatuk, walaupun betapih, kalau sampai ke pasar-pasar misalnya. Nah itu kada bagus secara adat, walaupun secara syariat kada berdosa. Nah, itu dihindari. Maka perasaan malu nang mencegah daripada manggawi itu termasuk sunnah para anbiya, sunnah para rasul. Nah, itu jadi haya yang merupakan bagian daripada sunnah para nabi itu adalah supan yang mencegah kita daripada berbuat nang kada baik pada pandangan agama dan pada pandangan adat. Kemudian wal hilmu hilim,
Hilim itu apa? Sa'atus sadar, luas dada. Luas dada artinya lapang hati. Nang disambati orang kayak apakah? Kada membalasnya, kada sakit hati, apalagi menyimpan kebencian di dalam hati, menyimpan permusuhan di dalam hati. Disambati orang, lalu seorang kadewani membalas, timbul jadi dendam, timbul jadi apa di hati ini menyimpan permusuhan. Nah itu jauh daripada sifat para anbiya, para rasul. Rasulullah itu disambati orang dukun, disambati orang gila, disambati orang tukang sihir. Rasulullah kada pernah sakit hati, kada pernah sidin dendam, kada pernah Nabi membalas kejahatan orang dengan kejahatan. Malahan kalau kita membaca dalam tarikh baginda Nabi, orang nang rancak meludahi sidin, orang nang rancak menyakiti sidin, Nabi itu lewat di satu jalan, diludahi oleh orang nah itu tuh. Tetap hari-hari Nabi jalan situ. Akhirnya suatu ketika, suatu hari Nabi jalan situ, kadada lagi nang tukang ludahin itu, dicari sidin, mana nih aja Nabi nang tukang ludahi dia, aku kadada lagi. Artinya itu menunjukkan bahwa di hati Nabi itu kadada dendam, kadada sarik. Padahal diludahi, bayangkan, diludahi. Hari-hari bila Nabi berjalan situ diludahi. Adalah Nabi dendam, malahan dicari sidin, mana nang banyak meludahi dia kok. Ujar orang, garing wahai Rasulullah orangnya, garing orangnya. Nah lalu oleh Nabi diilangi, mengatuk Nabi rumah. Siapa junang sina orang nang dalam rumah itu? Aku siapa? Aku Muhammad. Muhammad nang mana? Nya kada asa kada percaya Muhammad Rasulullah nang dikatakan Rasulullah, karena Muhammad Rasulullah itu nang rancak diludahinya. Nah nya kada percaya itu. Lalu ujar Muhammad nang mananya? Aku Muhammad nang rancak ikam ludahi. Takajut si nang garing tadi. Membukai lawang ternyata serbujur. Menangis nang garing itu, menangis. Kenapa? Karena di antara sekian banyak kawan, jiran, tetangga, ternyata Sayyiduna Muhammad nang pertama-tama mailangi orang itu. Akhirnya apa? Masuk Islam di hadapan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itulah hilim Nabi, luasnya hati baginda Nabi. Dan ini diwaris oleh para ulama-ulama kita, para guru-guru kita. Di antaranya apa nang dalam manakib Abah Guru Sekumpul itu, beliau itu ketika di Keraton, ketika membangun majelis, belum lagi di Sekumpul, banyak nang benci lawan sidin, banyak nang sarik lawan sidin, banyak nang artinya berbuat jahat kada baik lawan sidin. Buka lawang saben beisukan ada kotoran manusia di hadapan rumah nih, kotoran manusia. Mun kita sarik-sariknya orang lawan kita, sampailah nang kaya itu di palatar kita, di halaman kita ditimbai orang kotoran. Abah Guru Sekumpul sampai nang kaya itu kotoran manusia ditimbai ke palataran sidin. Setiap majelis itu ada aja nang bahilangan sandal, guru nang mengganti. Ternyata apa? Malingi desa berduhara membawa kantungan plastik. Waktu di Keraton itu juga hampir setiap minggu ada nang kehilangan sapida. Guru nang mengganti sapida jemaah nih tuh, ayo. Mun ulun lah bisa kada kawa. Kehilangan sapida jemaah nih, sapida bahar, sapida unta, sapida napa, punik, sapida punik. Guru namang ganti, hilimnya sidin, luasnya dada sidin. Amun disambati orang ini kada kisah, disambati orang sesat sampai fitnah lawan guru tuh sidin, sampai diampihi, dikeluarkan daripada ma'ajar di pondok Darussalam itu. Luar biasa
fitnahnya luar biasa, sambatan orang, celaan orang lawan sidin. Tapi guru kada pernah membalas, guru kada pernah melawani. Nah inilah bagian daripada hilim nang diwarisi sidin daripada Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apakah sambatan orang itu berpengaruh? Apakah sambatan orang nang itu menurunkan derajat sidin? Kita lihat beturunkah derajat guru? Jadi hinakah guru? Malahan itu menambah ketinggian martabat sidin di sisi Allah, menambah kemuliaan sidin, menambah tinggi makam sidin. Kita yakini aja, bila kita nih bujur aja di jalannya Rasulullah, nang kayak apa aja sambatan orang, kayak apa aja celaan orang, nang kayak apa aja hinaan orang, kada cagaran sampai ke kita. Malahan sambatan-sambatan orang, celaan-celaan orang itu akan kembali ke orang nang itu, asal kita kada melawani. Diumpamakan oleh ulama hikmah, kita tuh menyambati orang, misalnya orang tuh kada bujur, apa nang kita sambatin itu tuh sama kita beludah ke atas, gugurnya kemana? Kamu hak kita juga. Kita menyambati orang tuh kada bujur, apa nang kita sambat nih tuh sama dengan kita maludah ke atas. Nah gugurnya kemana? Ka orang nih tuh kah? Kamu hak kita kah? Kamu hak kita kalau. Nah jadi artinya kalau kita disambati orang, dihina orang, amun kita kada bujur, jangan sakit hati, jangan dilawani, kembali ke inya juga. Ya Allah Ta'ala tahu aja, ada usaha kita membela diri kita, ada usaha kita membela-bila, sehingga lalu kita mahina orang juga, menyambati orang juga. Belajar ya kita sedikit demi sedikit mengikuti mutabaah lawan Nabi, hilim sidin. Namun kita kada kawa kayak apa hilimnya Rasulullah, kayak apa lapangnya dada Rasulullah. Paling tidak sedikit barang bagian daripada nang itu kita kau menuruti. Kemudian lagi wal hijamah, besungo, itu bagian daripada sunnah baginda Nabi dan para rasul sebelum Nabi kebanyakannya. Kemudian wasiwaku, siwak. Yang kelima wat ta'athur, memakai minyak harum. Nah yang keenam wa kathratul azwaj, banyak bini bipai. Banyak bini itu merupakan sunnah para rasul, sunnah kebanyakan para rasul. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, ujar ulama, mutabaah lawan Nabi itu dibagi 3. Ini diantara enam nang ini nih. Mutabaah lawan Nabi itu dibagi 3. Yang pertama, dan ini nang utama, yang pertama dan utama, mengikuti Nabi pada hati beliau, maumpati Nabi pada urusan hati. Itu nang utama, pertama dan utama, maumpati Nabi urusan hati. Ini hati jauh daripada hatinya Rasulullah, hati jauh daripada hatinya baginda Nabi. Nabi ridha, Nabi tawakal, Nabi hilim tadi nah. Ayo. Nabi sabar. Ini ada penyarikan orangnya. Sedikit-dikit bermamai, sedikit-dikit bermamai. Hati jauh daripada Rasulullah.
tapi urusan nang lain, urusan bini banyak, mutabah lawan Nabi. Hatinya dahulu nang utama, hati dahulu, hati Nabi. Hilim tadi, nah kita membahas masalah hilim tadi, kita menyambung nang minggu tadi, pembicaraan minggu tadi. Jadi nang utama benar itu nang diumpati hati Rasulullah. Kayak apa hati Rasulullah lawan Allah Ta'ala, kayak apa iman sidin, kayak apa yakin sidin, kayak apa tawakal sidin, kayak apa sabar sidin, kayak apa syukur sidin, kayak apa hilimnya sidin nih, kayak apa. Jangankan artinya lawan bini, lawan anak, lawan murid, lawan santri, lawan para sahabat sidin, santri-santri sidin, kalau tak lawan orang kafir aja Nabi itu hilim. Nang maludahi sidin itu orang Yahudi nih tuh. Kayak apa hilimnya, kayak apa sidin, luasnya hati sidin, kada mau sarik kecuali ada hak-hak Allah nang dilanggar. Kecuali ada perintah Allah untuk bertindak tegas, Nabi akan tegas. Di mana sidin dapat perintah untuk tegas. Tapi kalau sesuatu yang menyangkut pribadi sidin, menyangkut artinya individu sidin, sidin bersabar menghadapi nang itu. Sidin hilim dalam menyikapi itu. Jadi yang pertama dan utama maumpati Nabi hati sidin. Nah yang kedua maumpati Nabi itu pada ibadah sidin. Ibadah sidin. Nang kayak apa Nabi itu sembahyang, kayak apa Nabi itu tahajud, kayak apa Nabi itu witir. Nah, dalam Sahih Bukhari Nabi itu berwitir setiap malam, bukan hanya di bulan Ramadan tapi wa ghairih, dan di luar Ramadan Nabi itu berwitir 11 rakaat 4-4-3. Itu witir Nabi nih tuh. Lain tarawih nih tuh, sembahyang witir 4-4-3. Ada yang memahami itu sembahyang tarawih itu witir nih tuh. Sembahyang witir nang 4-4 tuh mukaddimah witir ngarannya, anyar 3. Amun kita nih tuh, kita tuh witir kita napa 3-1, anang 3-nya kita ambil. Daripada para sama sekali juga sarakaat barang kita berwitir. Amun Nabi 11 rakaat kita witirnya aja nah. Apalagi nang tahajud sidin, sampai bangkak betis sidin, sampai bangkak betis Nabi. Lalu dikatakan oleh Sayyidah Aisyah, "Napa pian wahai Rasulullah tahajud sampai bangkak betis? Kayak pandak ada bangkak, katuhukan berdiri." Rakaat pertama surah Al-Baqarah, rakaat kedua Ali Imran, rakaat ketiga surah An-Nisa, rakaat keempat surah Al-Maidah. Dan ruku sujudnya sama, mendekati sama lawan lawasnya berdiri. Jadi berat berdiri itu sajam, rukuknya sajam juga kurang lebih, sujudnya kurang lebih sajam juga. Coba dalam Sahih Bukhari itu ada. Mun kita rasakan sujud sawat nang setengah jam bisa raum. Bulan puasa sembahyang tasbih sujud salajur teguringan sekalinya. Rasulullah itu gawian sidin. Padahal ujar Aisyah apa pian kayak itu memaksakan diri. Ujar Aisyah nih, karena dari kacamata Aisyah pian ini sudah nang diampuni Tuhan, liyaghfiralakallah ma taqaddama min dzambik wa ma ta'akhkhar. Allah sudah mengampuni dosa pian yang terdahulu, dosa pian akan datang seandainya pian berdosa juga. Apa jawaban Nabi? Afala akunu abdan syakura.
Aku hendak jadi hamba nang bersyukur jenab. Kan kita witir aja nah. Ada usah nang kayak Nabi 11. Sarakaat aja istiqamah kada kita berwitir. Sarakaat aja nah saben malam. Sementara Nabi mengatakan malam yutir falaisa minna. Siapa kada berwitir bukan bagian dari kami, bukan bagian dari umat yang kami cintai. Itu gen maknanya. Namun nang kada diakui sama sekali sebagai umat, kebanyakan nang celaka cegeran. Oh, bila kita nih sarakaat aja nah, kaulah istiqamah berwitir sarakaat. Kada kawa kita nang kaya Nabi 11 rakaat kada kawa. Atau kayak bulan puasa 3 rakaat kada kawa juga. Sarakaat saja kan, sarakaat. Belum lagi tahajud, belum lagi sembahyang duha. Nabi itu istiqamah 8 rakaat sidin duha. Nabi itu 8 rakaat sembahyang duha. Ada usah nang kaya Nabi 2 rakaat saja kawala istiqamah duha itu. Berat. Kada usah nang di pasar, kada usah nang di gawian, nang hidup di pesantren aja nah, nang hidup di kalangan ilmu agama aja nah, simbaratan gitu Tuhan. Beratnya itu bukan sekali dua, kada merasa lagi beratnya itu istiqamahnya itu nah. Istiqamah menggawi Tuhan itu. Ini gawian Rasulullah nih, gawian Rasulullah sidin 8 rakaat setiap hari mendua. Karena itu paling afdal salat duha itu 8 rakaat. Paling banyak 12, tapi nang paling afdal 8. Kenapa 8 rakaat? Karena itulah gawian baginda Nabi. Berat 2 rakaat gen. Kada beparayan pian 40 hari sembahyang duha tuh. Singgalihan nang siang tuh apalagi tengah malam. Nabi mengatakan la yuwadzibu ala salatid duha illa mu'min. La yuwadzibu ala salatid duha illa mu'min. Kada kawa istiqamah, kada kawa rutin, kada kawa memelihara atau sembahyang duha kecuali orang yang bujur-bujur beriman. Nabi menegaskan itu. Ada usah orang yang di pasar aur di pasar, ayo kita nang di rumah nah. Ibu-ibu rumah tangga nang gawean mau urus rumah tangga aja nah. Kawalah gawe duha pian. Laki pian becari, pian sembahyang duha 2 rakaat. Fadilatnya sekira lancar rajaki, luas rajaki, nyaman datang rajaki. Pian nang di rumah barang nang kada ada gawian, kada ada halangan pulang nang bulanan kada datang. Kawala pian menggawi duha istiqamah 2 rakaat saja. Doakan laki pian, mudahan rezekinya lancar, rezekinya banyak, rezekinya berkah. Jangan hanya banyak menuntut lawan laki. Tukarakan baju, tukarakan emas, tukarakan anu. Tapi mendoakan maka kada. Mendoakanlah lawan laki. Mendoakan tu imbah beribadat lawan Tuhan dulu. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Berdua tuh kan dia langsung berdoa, ya Allah mudahan laki ulun luas rezeki, lancar rezeki, berkah. Berdasarkan berdoa, puji dahulu Tuhan, senangakan dahulu Tuhan, rayu dahulu Tuhan. Dengan apa? Dengan kita beribadat, hanya berdoa. Ada nang berdasarkan artinya minta, aku doakan lakiku aja. Tagihan maka harap benar. Ini bebina nang di jauh sana lah. Bini nang di hujung sana, daerah sana, amun nang dibungin jemaah nah hadir insyaallah kada. Ada belain. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, jadi kita kawan meriksa ini nih.
imanku kayak apa, sempurna kada, baik kada, bujur kada. Berarti bila kita kada kawa istiqamah sembahyang duha, ini kita kada menilai orang, kita kada menyambat orang, kita memeriksa diri kita seorang aja nah. Jangan hanya terlalu banyak harapan lawan Tuhan, terlalu banyak permintaan lawan Tuhan, terlalu banyak keinginan lawan Tuhan. Tapi kita kurang mendekat lawan Tuhan, kurang marayu lawan Tuhan. Kita kada kawa mutabah lawan Nabi, sebujur-bujur mutabah kada kawa. Nang kaya witir tadi 4 rakaat, 11 rakaat kita kada kawa. Tapi paling tidak bila kada kawa barataan, mala yuf'alu kulluh la tutraku kulluh. Sesuatu nang kada kau digawi barataan jangan ditinggalkan barataan. Oh aku kada kawan nang kaya Rasulullah witir 11 rakaat, duha 8 rakaat. Nang mana nang kawa witir sarakaat barang, saban malam pian jangan kada witir. Imam Ibnu Arabi dalam kitab Futuhat Makkiyah mengatakan bahwa ketika Sidin menjelaskan innallah witrun yuhibbul witra, Allah tuh witir, cinta lawan witir. Artinya apa? Orang nang bewitir itu dicintai Tuhan. Orang nang bewitir dicintai Tuhan, sebabnya apa? Karena orang nang menggawi witir itu ibadahnya jauh daripada sifat rububiyah, sifat ketuhanan. Kita itulah kayak apa aja banyaknya ibadah kita, selama kita belum berwitir itu sifat ketuhanan masih ada. Sembahyang tuh jumlahnya berapa? 17 rakaat. 17 rakaat tuh ganjil, itu sifat Tuhan, itu ganjil, itu Allah tunggal satu. 17 rakaat tuh ganjil. Tambahi hal lagi sembahyang duha, sembahyang tahajud tetap ganjil. Nah itu masih ada inguh sifat ketuhanan. Lalu kita disuruh berwitir sarakaat barang, 17 tambah 1 rakaat jadi 18. 18 itu sifatnya ganap itu sifat hamba. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Nah maka dengan ganap itulah kita bujur-bujur jadi penghambaan lawan Tuhan. Tuhan cinta lawan kita. Jadi sarakaat aja nih kita, kayak kita sarakaat aja gini. Syukur. Nah duha pulang, kada kawa kita 8 rakaat, saraka 2 rakaat barang kayak kita nengin nenek. Paling tidak kita kawa mutabah lawan Nabi walaupun sedikit. Nah kemudian lagi mutabah nang terakhir tentang ahwal Sidin. Pertama mutabah itu di hati, nang kedua mutabah di ibadah, nang ketiga hanyar mutabah ahwal Nabi, keadaan Nabi. Oh Nabi bebini banyak, ayo anak bebini banyak dahulu, tapi hati turuti, hati Nabi sabar, syukur. Bini banyak tapi bemamai terus lon bini. Salah nih tuh, apalagi nang menempeleng ke bini, apalagi nang mahirani kada lawan bini. Jauh benar mutabahnya lawan Nabi. Menduha kada, tahajud kada, bewitir kada, berjamaah kada. Bini mata anak pembanyaknya pada diurang. Nah itu nang didahuluakan tuh hati. Hanyar ibadat, hanyar keadaan ahwal Sidin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, apa gunanya kita mutabaah nih itu? Allah mengatakan, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Bila kita nih kawa mutabaah lawan Nabi, yuhibbukumullah, Allah cinta lawan kita. Wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah ampuni dosa-dosa kita. Lalu kayak apa nang hakikat sebujur-bujurnya mutabaah? Sebagaimana dalam kitab Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar disebutkan dalam manaqib Abul Mawahib Muhammad Syadzili, beliau bertanya kepada Rasulullah,
ma haqiqatul mutaba'ah, apa nang sebujurannya mutaba'ah. Ujar Nabi, nang sebujuran mutaba'ah itu ru'yatul matbu' fi kulli syai', melihat orang yang diikuti pada setiap sesuatu. Nah jadi waktu kita toh mau gawi sembahyang duha, waktu kita bewitir, nang diingat nih gawian Rasulullah, nih perbuatan Rasulullah. Nah berarti hati kita melihat Rasulullah, berarti dalam diri kita ada Rasulullah. Setiap kali kita mengamalkan sunnah, hadirakan nih gawian Rasulullah, nih perbuatan Rasulullah, maka berarti kita melihat Rasulullah dengan mata hati, berarti dalam diri kita ada Rasulullah. Nah orang yang kawa menghadirkan Rasulullah dalam dirinya, orang itu kaina hendak mati kawa mengucap la ilaha illallah. Rasulullah mengatakan, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa akhir kalamnya, siapa akhir ucapannya di dunia la ilaha illallah, pasti masuk surganya. Kayak apa aja banyaknya dosa, kayak apa aja banyaknya maksiat, dapat kalimat la ilaha illallah hancur, hilang, sirna, Allah ampuni. Jadi orang tuh masuk surga tanpa hisab, tanpa azab. Orang tuh banyak maksiat, banyak dosa, hendak mati la ilaha illallah dakhalal jannah, masuk surga. Masuk surga apa? Bi ghairi sabiqati hisabin wala azab, dengan tanpa terdahulu azab dan hisab. Itu dalam syarah tuh ada, dalam syarah kitab Lubabul Hadis tuh. Artinya kajian diarti orang yang hendak mati la ilaha illallah tuh masuk surga, tapi singgah dulu di neraka bilanya berdosa, dosanya sirna, dosanya hilang sudah. Nah tapi mudahlah mengucap la ilaha illallah itu, kada mudah. Kenapa? Karena Muhammadur Rasulullah itu biasa beganding la ilaha illallah itu beganding Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi kemana Muhammadur Rasulullahnya? Nabi menyuruh bila nak mati la ilaha illallah, jadi suruh diucapkan mana gandingannya, mana pasangannya Muhammadur Rasulullah. Nah pasangannya itu ya masuk ke jiwa, masuk ke hati, masuk ke diri. Artinya hanya orang yang dalam dirinya Muhammadur Rasulullah, orang itu nang kau mengucap kalimat la ilaha illallah hendak mati. Kita orang awam ini kada kaya bun habaib bang. Bun habaib ini dalam darah sidin-sidin itu mengalir darah suci Rasulullah, darah suci baginda Nabi. Jadi Nabi saikuan dalam awak sudah, sehingga para habaib, para zuriat Nabi itu walaupun banyak maksiat nang kaya apa aja, hendak mati mereka dijamin sudah kau mengucap la ilaha illallah. Ada Habib haratan mabuk nih, mabuk lalu bersepeda motor terjadi kecelakaan, hendak mati la ilaha illallah, kamu mengucap ingatnya. Amun kita orang awal ini darah siapa yang mengalir di awak. Amun kita kada berusaha mahadirakan Rasulullah di diri, kada cagaran kawa kita mengucap la ilaha illallah hendak mati. Nah, jadi itu isyaratnya. Kenapa la ilaha illallah itu aja nang disebut. Ya Nabi siapa akhir ucapannya la ilaha illallah mati masuk surganya. Mana Muhammadur Rasulullahnya nih masuk ke diri nih. Kayak apa cari ya banyak berselawat kita orang ahwal nih, mutabaah lawan sunnah Nabi, mutabaah mengikuti Nabi di hati kayak apa hatinya Rasulullah tadi, ibadah Rasulullah kayak apa kada kawa banyak sedikit asal ada kita mutabaah. Kada kawa kita banyak kayak witir, kada kawa 11 rakaat barang seben malam. Kada kawa duha 8 rakaat 2 rakaat barang tapi istiqamah. Kada kawa binian lakian. Nah bila kita kawa mahadirakan Rasulullah dengan apa? Dengan kita mengamalkan sunnah sidin,
nang ujar Nabi, man ahya sunnati faqad ahyani, siapa menghidupkan sunnahku hakikatnya dia menghidupkan aku dalam dirinya. Kawa tuh kita hendak mati kena la ilaha illallah. Nah, kita berzikir nih, berzikir itu masuk mengamalkan sunnah Nabi, bahkan ini sepaling afdal sunnah, sebagaimana Nabi mengatakan afdalu ma qultu ana wan nabiyyun min qabli la ilaha illallah. Sepaling afdal sesuatu yang aku katakan, paling harat napa nang aku ucapkan, dan nabi-nabi sebelum aku la ilaha illallah. Ini waktu berzikir hendak asik. Salah satu caranya adalah waktu la ilaha illallah tuh nah ganang nini bacaan Rasulullah, nang ini nang diucapkan Rasulullah. Jadi akun kau berzikir berkat Rasulullah. Jadi hilang diri kada lagi kita pandang sauran nang berzikir berkat Rasulullah. Berkat Rasulullah. Jadi sambil berzikir sambil bersalawat. Napa salawat napa? Salawat nang kada berhuruf, kada bersuara, yaitu kita mengamalkan sunnah sidin, ingat bahwa ini gawian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi waktu berzikir tuh ingat ini nang diucapkan Nabi, bahkan Nabi mengatakan paling afdal nang kuucapkan, paling afdal nabi-nabi ucapkan sebelum aku la ilaha illallah. Jadi hilangkan pandangan ke diri nang mau ucapkan itu. Ganang inilah nang paling harat nang diucapkan Nabi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi asik tuh berzikir, asik berzikir. Nang merasa lapah berzikir karena merasa saurang nang berzikir, karena lapah, muyak itu di nafsu, di diri nafsu kita nengin, nang masih amarah bisu nengin nih. Tapi memang kadang merasa saurang lagi nang berzikir, apalagi merasa Rasulullah nang berzikir, makin asik kita berzikir. Jadi kadang-kala kita sesempurna mutabaah paling tidak sedikit daripada mutabaah kita gawi. Contoh tadi kayak kita kadang-kala witir 11 rakaat, sarakaat barang saban malam, bapak-bapak ibu-ibu lah. Kadang-kala kita duha saban hari 8 rakaat nang Rasulullah, 2 rakaat barang bapak-bapak ibu-ibu nih. Nah itu kita jangan memandang bubuhan habaib, bubuhan sidin itu, darah sidin itu sudah darah sucinya Rasulullah. Kayak kita nih orang ahwal ini nang perlu mahadirakan benar Rasulullah ke dalam diri dengan mengamalkan sunnah sidin, walaupun kada banyak sedikit, walaupun kada sempurna, walaupun banyak kekurangan, tapi kita berharap dengan usaha kita nang seadanya, semampu kita, sakawa kita, mudah-mudahan ketika kita hendak mati Rasulullah hadir. Sehingga apa? Sehingga kita kau mengucap la ilaha illallah, hadir dalam hati kita, hadir dalam jiwa kita, hadir dalam batin kita Rasulullah. Untung-untung apa nang dilihat oleh mata hati ini membias ke mata kepala, akhirnya mata kepala melihat apa yang dilihat oleh mata hati. Untung benar orang nang itu. Ketika mata hati ingat Rasulullah, berarti mata hati melihat Rasulullah, lalu membias ke mata kepala cahaya itu, lalu mata kepala melihat lawan yang dilihat oleh si mata hati. Untung apalagi hendak mati melihat Rasulullah, nyaman benar mati orang nang itu tuh. Nyaman benar. Sebelum mati sudah dirasakan sesuatu yang lebih indah dari surga, lebih nikmat daripada surga, yaitu melihat Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan bermanfaat bagi ulun pribadi dan bagi sampian-sampian barataan. Para jemaah sekalian, nah, telah hadir alhamdulillah di antara kita yang mulia Al Ustadz Najib Al-Habsyi. Nah, mungkin beliau ada yang ingin disampaikan. Beb. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Maulana Muhammad ابن عبد الله القائم بحقوق الله عدد ما في علم الله وعلى آله وصحبه ما ضاقت الله وفرجه الله. أما بعد, Hadratul Mukarramin yang hadir tempat ini, segenap para habaib, ada Al-Habib Mustafa Al-Hamid,
Habib Arba'in Bahsin As-Segaf, dan juga segenap tuan guru yang hadir di sini, khususnya sahibul majlis, sahibul fadilah, guru kita bersama, Guru Sabari. Kita doakan saja khusus mudah-mudahan Sidin diberi panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anak-anak Sidin Allah jadikan anak nang saleh salehah, nang meneruskan akan dakwah ini, pesantren ini, dan juga mudah-mudahan santri-santriwati nang mondok di tempat ini Allah berikan ilmu nang manfaat, dan juga nang hadirin hadirat nang hadir di tempat ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu nang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih diberikan kesempatan di sisa-sisa umur kita untuk hadir di majlis nang mulia ini. Mudah-mudahan sebagaimana Allah mentakdir kita hadir di tempat nang mulia ini, Allah menutup usia kita juga dalam keadaan nang mulia, dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita hadir di majlis ini, nang mana hadir di majlis ini bukti Allah hendak menyambungkan kita lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena majlis ini pada hakikatnya sahibul majlisnya itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa majlis ini muassis, pendiri pertama majlis kebaikan. Maka siapa orang nang umpat andil dalam majlis kebaikan, maka orang ini terhubung, tersambung lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nikmat nang luar biasa. Maka dalam kita membaca Dalailul Khairat, di situ kan ada ngaran Nabi Muhammad nang berjumlah berapa? 201 ya kala asma'u sayyidina wa nabiyina Maulana Muhammad mi'atan ya wahidun wa hiya hadi 201. Salah satu ngaran sidin Sayyiduna Ni'matullah ya kala nang membaca paham aja nih Sayyiduna Ni'matullah. Maka ujar ulama, napa nang dimaksud dengan Sayyiduna Ni'matullah? Nikmat Allah ini adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam firman-Nya, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jakanya ikam ujar Allah nih hendak menghitung sebuting hiji nikmat Allah, sebuting hiji. Lain jamak ini mufrad. Ikam hendak menghitung sebuting nikmat Allah, kayak apakah behimat pin hendak menghitung. Atau misalnya pian ini harat matematika profesor sampai habis rambutnya rontok ya kalau memikirkan hendak menghitung nikmat Allah nang sebuting kada kawa. Nang dimaksud di sini sebuting pada nikmat Allah itu adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang manah ngaran sidin salah satunya Sayyiduna Ni'matullah. Nikmat Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala diberi nikmat Allah nang paling general, nikmat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sudah nikmat nang luar biasa nih. Nikmat nang kada ada tandingannya lagi. Yaitu nikmat kita diberi oleh Allah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah hubungkan kita lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan sampai di kubur kita, akhirat kita, sampai di barzakh kita, sampai masuk surga bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi harus kita bergembira. Lamun orang hadir di majlis ini harus bergembira, menyambut. Kenapa? Turun deras di sini rahmat Allah Subhanahu wa taala, ampunan Allah. Jangankan orang hadir majlis lah, lamun ada hujan nih. Ini pinanya lawas ada hujan ini sudahlah. Cuaca ekstrim jar. Serba salah karena diberi hujan, bermamai juga kita nih, diberi panas bermamai juga. Ya kalau mun ada turun hujan Nabi kita Muhammad tuh lamun pamulaan hujan sidin bepacul baju. Apa? Mandi hujan. Makanya mandi hujan ini termasuk sunnah. Lamun hendak mau ombat ya sunnah Nabi Muhammad. Lamun hendak mandi hujan bujur-bujur. Jangan kena mandi hujan berselawar handap. Nah saya ini. Ya kalau apalagi nang bebinian hendak mandi hujan tapi apa ngarannya melepas jilbab, ini loput ngarannya. Apalagi misalnya mandi hujan pakai baju nang katat benar bajunya sampai pindah tak keluar renunya tuh. Ini kada bujur ini. Lamun hendak mau ompatin Nabi Muhammad pamulaan hujan kita keluar mandi hujan. Rasulullah ditakoni, ya Rasulullah turun hujan, biar mandi hujan. Enggih ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini rahmat dari Allah Subhanahu wa taala.
Hanya Allah menurunkan hujan, sidin hemong menyambut rahmat Allah nang berupa hujan. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakah. Jar Allah turunkan, nah kami turunkan banyu dari langit, banyu nang berberkat, banyu itu. Nah apalagi orang nang hadir di majelis ini ada banyu lagi nang Allah turunkan, nang keberkahan, ampunan, maghfirah, ampunan Allah Subhanahu wa taala diturunkan di tempat ini, pantas kita himong di tempat ini. Nah kayak juga orang nang bahri raya, kalau orang bahri raya itu kan himong luar biasa lah. Saking himongnya tuh serba hanyar berataan. Nya hendak menukar kopi hanyar, baju hanyar, tapi hanyar berataan serba hanyar. Sampai bini hendak nang hanyar juga. Ya kalau nya mengekspresikan rasa himong tadi itu nah. Kenapa sebulanan orang ini berpuasa, menjaga nafsu, menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Pantas orang ini bergembira menyambut rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sama juga kita nang hadir di majelis ini kada rugi. Orang nang hadir di majelis ini tidak lain orang ini menyambut akan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi berapa banyak rahmat Allah di tempat ini, ampunan Allah di tempat ini. Mudah-mudahan kita bulik dari tempat ini, segala dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala bijahi sayyidina Muhammad. Berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ujar ulama, Ismullahil A'zam ini ada 3. Kenapa Ismullahil A'zam ini ngaran Allah nang agung? Nang mana lamun orang berdoa di dalam doanya tadi itu inya menyambut Ismullahil A'zam ngaran Allah nang agung, maka doa itu pasti diterima lawan Allah Subhanahu wa taala. Di sini bermacam-macam tafsiran. Ada juga Ismullahil A'zam ini sesuai riwayat. Ketika Sayyidah Aisyah bertanya kepada Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, Ismullahil A'zam, ngaran Allah nang agung nang mulia itu napa?" Maka ujar sidin, "Ya Hayyu ya Qayyum." Makanya Nabi Isa telah menghidupkan orang nang mati. Sidin berucap, "Ya Hayyu ya Qayyum, qum biiznillah." Langsung orang nang sudah mati ribuan tahun kah bangun nang mayat tadi itu berkat ya Hayyu ya Qayyum. Ada juga ujar ulama, Ismullahil A'zam itu adalah doa kuitan. Termasuk doa mama itu Ismullahil A'zam, doa nang kadang mungkin kada diterima lawan Allah Subhanahu wa taala. Makanya lepot sama ada orang misalnya berhimat inya nah sampai ke hulu ke hilir seluruh Indonesia dikelilingi meminta doa lawan tuan guru misalnya, meminta doa lawan ulama, tapi inya kada suah meminta doa lawan kuitan seorang. Nah apalagi meminta doa mamanya. Nya luar biasa ziarah menyakawa kada nang wali songo lagi ini walinya 99 diilangi berataan diziarahi, tapi inya kada suah ziarah lawan kuitan. Kada suah ziarah lawan mamanya, padahal Ismullahil A'zam ngaran Allah nang agung nang mana lamun kuitan kita mengangkat tangan mama kita mengangkat tangan maka kadang mungkin ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka satu ujar ulama, napa nang kita harapkan daripada doa mama kita, khususnya kita mintakan supaya mama kita itu berdoa sebuting aja. Lamun sudah mama kita berdoa sebuting ini, kita bahagia selamat dunia kubur akhirat. Napa doanya sebuting aja? Napa ka berdoa, ya Allah jadikan anak ulun menjadi gubernur kah? Jadikan anak ulun bupati kah? Jadikan anak ulun orang yang sugih kada. Mun sugih tapi kada selamat percuma. Ya kalau sebuting aja napa? Allahumma raditu anhu fardha anhu. Ya Allah ulun ridha lawan anak ulun ini, ya Allah maka ridhai anak ulun. Namun sudah nang kuitan tadi mama tadi berucap kayak itu, ulun ridha lawan anak ulun ya Allah dan ridhai anak ulun ini ya Allah, maka kada betah lagi sudah nang anak ini pasti menjadi anak nang selamat bahagia beruntung dunia kubur sampai akhirat. Namanya sudah mendapat status ridha daripada kedua orang tuanya, ridha daripada kuitannya, khususnya mamanya tadi. Nah ketiga ujar ulama, Ismullahil A'zam ngaran Allah nang agung itu adalah napa nang disuruh oleh para aulia. Amalan daripada aulia misalnya atau orang nang soleh sidin menyuruh baca inilah, itu bisa dipastikan itu Ismullahil A'zam. Ada juga ujar seorang tabi'in nang ngarannya Ibrahim bin Adham. Jadi tak kumpulan nih, sini termasuk tabi'in, tak kumpulan orang-orang nang soleh. Bilang ke rumah sidin lalu bertakon, ya Imam lajari kami nah, kami ini hendak tahu napa Ismullahil A'zam itu.
Ngaran Allah nang agung. Lamun kita berdoa, doa kita diterima oleh Allah. Lamun kita berdoa, hajat kita dikabulkan lawan Allah Subhanahu wa taala. Maka napa jawaban daripada Ibrahim bin Adham? Ismullahil a'zam at-tawassulu bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lamun ikam hendak tahu ngaran Allah nang agung adalah lamun pian berdoa ikam bertawassul berwasilah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ujar saya namun pian berdoa ucapakan ini, Allahumma inni as'aluka atawajjahu ilaika bijahi sayyidina Muhammad an taqdiya hajati wa tu'tiyani mas'alati. Itu jadi sidin dah. Jadi apa yang keluar daripada para aulia Allah Subhanahu wa taala itu bisa dipastikan itu adalah Ismullahil A'zam. Jadi kan didaukan lagi keberkahan Nabi kita Muhammad itu diragukan lagi. Sidin kuncinya termasuk nabi baca tadi salawat Fatih ya kalau luar biasa Al-Fatih lima uhliq. Nabi Muhammad itu pembuka nang tak kunci. Surga itu tak buka kata kunci. Hah? Surga itu tak buka kata kunci. So melihat kayak kamu nih, mina tahu surga itu tak kunci ya kalau dalilnya ketika Nabi Muhammad Isra Mi'raj baketuk pintu surga. Lalu bertakon siapa yang menjaga malaikat menjaga pintu surga siapa? Hah? Malaikat siapa? Upin Ipin. Malaikat Ridwannya kalau man fil bab siapa yang di lawang itu ulun Muhammad ibni Abdullah. Maka langsung dua yahita malaikat Ridwan berdiri bencap. Lalu berucap bika umirtu la aftah li ahadin qablak wala aqum li ahadin ba'dak. Karena pian wahai Nabi Muhammad ulun ditangati lawan Allah ulun kada boleh membuka pintu surga ini sebelum pian nang berdahulu masuk ke dalam surga. Allahumma shalli ala Muhammad. Ditangati pintu surga tak kunci. Siapa yang membuka pintu surga? Pian baca dalam Dalailul Khairat toh ngaran Nabi Muhammad Sayyiduna Miftahul Jannah. Kunci surga itu ada di tangan Nabi Muhammad. Siapa yang hendak masuk surga bapekut lawan Nabi Muhammad. Lawan orangnya kurang ajar lawan Nabi Muhammad maka surga indah juga lawan orang-orang nang ini. Kenapa? Kunci surga ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sidin pembukaan nang tak kunci. Napa aja termasuk surga awalnya tak kunci nang membuka nang pertama kali Nabi Muhammad. Kebaikan tak kunci nang membuka pintu kebaikan Nabi Muhammad. Bahkan pintu syafaat awalnya tak kunci. Kadang nang wani malaikat kada bisa memberi syafaat. Para nabi kada bisa, orang wali soleh kada bisa. Nang pertama kali memberi syafaat ana awwalu syafi'in wa musyaffa' ya Rasulullah. Ulun nang pertama kali memberi syafaat. Hanyar nang lain diberi oleh Allah, kawa memberi syafaat. Jadi sedenlah nang membuka napa nang tak kunci. Jadi insyaallah mudah-mudahan napa nang kita hajatakan dah ya kalau bijahi sayyidina Muhammad dalam majlis ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nang gerek mudah-mudahan berkat Nabi Muhammad tah diberi oleh Allah kesehatan. Ulun tetap lawan cerita ya kalau. Jadi ulun berkisah dalail aja sudah nih. Di dalam dalail itu ada ngaran Nabi Muhammad nangarnya Sayyiduna Syafin, yalah. Tahulah. Nang biasa membaca tahu. Namun hari-hari membaca Quran, membaca WhatsApp, Facebook ada tahu nih. Sayyiduna Syafin. 201 ada ngaran Nabi Muhammad Sayyiduna Syafin. Namun diterjemahkan, diartikan nang menyembuhkan. Ini lamun bubuhan nang sebelah mendengar kalimat ini, wah ini kada boleh ini syirik jar. Nang menyembuhkan itu Allah Subhanahu wa taala. Makanya bubuhannya itu kada ketujuh lawan Dalail Khairat. Makanya dulu di Madinah, bahkan di Mekah, ketika masuk bubuhan ini nang mentangati orang membaca dalail, nang mentangati orang membaca burdah, nang mentangati orang membaca maulid lah. Sebelum datang bubuhan ini, dulu nang paling banyak dibaca di Mekah dan di Madinah setelah Al-Quran itu adalah Dalailul Khairat. Jadi aktsaru qiraatan ba'dal Quran Dalailul Khairat. Bahari di Mekah di Madinah itu. Makanya lamun pergi ke Mekah, masuk ke Masjid Nabawi dari pintu Babus Salam, maka di taweng-taweng Masjid Nabawi itu nang diukir adalah ngaran Nabi Muhammad nang ada dalam Dalailul Khairat nang jumlahnya 201. Itu sampai wahine itu mulai sudah zaman daripada kerajaan Utsmani nang ada di Turki. Artinya
bahari dulu dibaca itu dalail khairat. Buktinya taweng-taweng Masjid Madinah itu ukirannya ngaran Nabi Muhammad nang ada dalam dalail khairat nang jumlahnya 201. Salah satunya Sayyiduna Syafin. Makanya bahari ketika masuk bubuhan ini maka mereka memberi fatwa untuk membakar kitab dalailul khairat. Namun orang sudah katulahan tuh lawan Nabi, kada dikehendaki lawan Nabi Muhammad waninya membakar kitab dalail khairat. Ini kitab nang kada boleh dibaca. Kumpulkan beritaan siapa yang bikin kitab ini dibakar masal kitab dalailul khairat. Baik, ini kitab nang luar biasa, kitab nang paling berberkat nih. Sayyiduna Syafin di situ. Nabi nang menyembuhkan maksudnya berkat doa sidin, berkat japaian sidin, berapa banyak sahabat nang dijapai sidin. Nang awalnya giring menjadi biasa kalau Sina Ali bin Abi Thalib dalam perang Khaybar sidin ini ulur kada kawa 4 perang. Kenapa sidin sakit mata? Rasulullah mencari aina Ali bin Abi Thalib, mana Ali bin Abi Thalib? Ampun maaf ya Rasulullah, ulur kada kawa 4 perang. Kenapa? Sakit mata. Kiwakan suruh ke sini. Datang Sina Ali, pian giring inggih ya Rasulullah, dijapai muha sidin, mata sidin diludahi lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seketika itu nang kaya iklan loh bang, orang sakit kepala minum uskadun langsung ampe. Ini nang meludahi Nabi Muhammad ya kala. Seketika itu hilang sakit kepala sidin dan hilang juga sakit mata sidin. Lalu napa komentar sidin? Ma ramattu wala sada'tu ba'dama saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajhi wa tafal fi aini. Imba sudah aku nah dijapai lawan Nabi Muhammad nah kepalaku muhaku. Imba diludahi mataku, aku selawasan kada suah sakit kepala. Selawasan aku kada suah sakit mata. Berkat japaian Nabi Muhammad, berkat diludahi lawan Nabi Muhammad nang baludah Nabi Muhammad. Jaka ikam nang baludah orang sakit mata ikam ludahi picaknya. Nya kada sama ya kalau. Tapi lamun orang itu banyak, misalnya orang ini banyak membaca sholawat, orang ini banyak membaca Al-Quran, insya Allah maka ludah itu menjadi obat. Namun orang itu rajin sholawat, membaca dalail, hari-hari yang dibaca sholawat, insya Allah diludahikan menjadi obat itu. Jadi Rasulullah adalah nang menyembuhkan. Berapa banyak nang gering berkat Rasulullah diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak kisahnya sudah yang dikisahkan panjang ini. Contohnya nang mengarang Burdah, pian sudah paham beritaan mendapat kesembuhan dari Allah berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Jua sabuting untuk lawan kisah yang dialami oleh Imam Ahmad Al-Qastalani. Ini senada juga lawan Imam Busiri. Sidin ini giring nang bertahun-tahun sudah. Pengobatan nang macam-macam mulai dokter nang alternatif inilah atau nang tetamba obat-obat kampung misalnya, atau misalnya wah ini mungkin berobat lawan ida Dayak misalnya. Ada sing ampihan juga sudah macam-macam diuntalnya sudah. Jadi Imam Ahmad Al-Qastalani kayak gitu. Lalu ujar dokter, wahai Imam Ahmad, pian ini nak berobat nang model nang cara kayak apa sudah kada ada harapan lagi pian ini sembuh. Jadi divonis lawan dokter ini penyakit nang paten sudah. Kada ada obatnya lagi. Dan divonis oleh dokter mungkin kan dilawas ikam ni mati. Itu kan vonis dokter. Ya sesuai kepintaran keahlian dokter memvonis kayak itu. Kita kada boleh meyakini, buktinya ada juga dokter memadahi ikam ada lawas mati sekalinya dokternya nang terdahulu mati. Ya kalau karena kematian di tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Ujar dokter ikam kada boleh merokok je, bahaya, lakas mati. Sekalinya dokter nang kada merokok terdahulu mati pada nang merokok. Nah bubuhan ahli hisab ini tak jauh mendengar nang ini. Sudah sidin pinanya ini jalan buntu lagi dokter kada kau menyembuhkan sidin. Di waktu itu posisi sidin di Makkah. Lalu napa nataji semalaman sidin ini bertadarruk kepada Allah. Nang disebut lawan sidin adalah ngaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidin berdoa kepada Allah, ya Allah berikan ulun kesembuhan, ya Allah kesembuhan nang sempurna zahir batin, ya Allah bijahi sayyidina Muhammad. Itu aja nang dibulik-buliki lawan sidin sudah. Sidin menghadirkan Rasulullah, pinanya Rasulullah di hadapan sidin dengan khusyuk, khudu, titik banyu mata, merasakan Rasulullah hadir di hadapan sidin. Sampai sidin tak goreng subhanallah dalam gorengnya tuh ada 2 orang nang mana seikong ini menyuruh nang kayak dokter itu menyuruh asistennya tuh nah ujar nang dokter ini uktub jar hada dawaun dida Ahmad Al-Qastalani minan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tulislah ujar dokter nih ini obat gesan penyakit Imam Ahmad Al-Qastalani.
Wah ini kan mungkin resepnya paracetamol ya lah. Itu lain kayak itu. Doa Nabi Muhammad ini obatnya. Tulis ini obat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk Imam Ahmad Al-Qastolani. Sudah ditulis. Bangun goreng subhanallah. Berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika dokter angkat tangan sudah. Ternyata Nabi Muhammad harat pada dokter. Dengan Nabi Muhammad luar biasa lebih hebat daripada dokter. Bangun sedang subhanallah sihat wal afiat. Pinanya kada gareng sedang mendapat kesembuhan yang sempurna total berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi insyaallah mudah-mudahan lamun kita dalam hati kita hari-hari nang kita sebut oleh Nabi Muhammad, maka segala kesedihan kita diangkat oleh Allah. Segala penyakit diangkat oleh Allah, bahkan bala musibah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Siksa kubur diangkat oleh Allah berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mempermudah urusan akhirat dunia akhirat kita berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ini sebelum tutup itu ada minyak Dalailul Khairat. Kada pala ulun jelasakan setempat lah. Nggih, ulun setahun sekali juga ke sini. Jangannya 3 tahun itu bisa berubah karena ulun untuk menjadi Habib Thayyib bisa kayak itu. Jadi ada minyak Dalailul Khairat nang secara khusus ulun baca akan Dalailul Khairat 40 kali hatam selama 40 hari berturut-turut. Maksud ulun lain berjualan, tapi ulun hendak membawai orang nang hadir di sini untuk membaca Dalailul Khairat. Jadi pian nyatakan dalam hati lah, kada usah nang sampai awal sampai akhir sudah. Minimal pian baca sehari sehizib. Siap kada? Siap lah. Ulun kada bikin kitabnya bipai nukar Nukar pian kawak menukar rokok, jangan sampai di rumah pian kada bikin kitab Dalailul Khairat ini rugi pian. Ini kitab nang berberkat, kitab Dalailul Khairat, bahkan dikatakan ma min waliyin illa walahu dalail. Wali apa aja sudah, nang lokal kah, internasional kah, di mana aja ngarannya wali pasti nang dibaca Dalailul Khairat. Seorang lain wali minimal kita mau ompati gawian wali. Kada kawan nang kayak seden sehari sehatam 7 kali, ada nang 5 kali, bahkan 40 kali, ada nang 100 kali. Mimbabil karomah paling kadagin kita sehizib. Sehari sehizib itu setumpat aja pian. Jadi nang hadir nyatakan nang hadir di sini, khususnya babinian nih. Sehari sehizib sampai kena bertambah kita kawak mengamalkan atau menghatamakan mulai awal sampai akhir daripada kitab Dalailul Khairat. Bahkan dikatakan man wadaba ala qiraati Dalailul Khairat kanat yaduhu muttasilatan bin nabi. Siapa orang nih nang inya itu istiqamah membaca Dalailul Khairat. Istiqamah sudah hari-hari dibaca. Istiqamah. Maka apa ujar sidin? Maka ada tangannya tahobong tersambung lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khususnya pian nang hendak diberi oleh Allah rezeki nang lancar, maka baca nang hizib nang hari Jumat. Tapi dengan niatan bukan masalah itu Bang lah, bukan karena mencari dunia, tapi hendak apa ngarannya menggawit daripada perintah Allah, yaitu bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nang kada bisa kitab Dalailul Khairat, pian tukar di toko, pian baca dimulai daripada hari Senayan. Kenapa? Karena di hari itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir. Jadi semingguanan. Bahkan ujar ulama termasuk orang nang kada menghirani Nabi, orang nang selama seminggu kada terbaca sama sekali Dalailul Khairat. Orang tuh kada menghirani kuitan, berdosa kada? Berdosa. Kuitan kada dihirani. Orang tuh kada menghirani dang sanak, napa lagi lebih pada 3 hari dosa orang itu. Dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala, memutus tali silaturahmi lebih pada 3 hari, kada berawar-awaan, kada bersalam-salaman, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kada menghirani kuitan berdosa, kada menghirani dang sanak berdosa, napa lagi kada menghirani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, orang nang kada menghirani Nabi Muhammad adalah orang nang selama seminggu kada terbaca sama sekali Dalailul Khairat. Maka hendak kita ini hidup bahagia, hendak kubur kita nyaman, hendak rezeki kita lancar, hendak masuk surga, tapi kulir kita membaca salawat kepada Nabi Muhammad, tapi indah kita membaca Dalailul. Insyaallah kita niatakan mudah-mudahan diberi kekuatan. Ini kitab nang berberkat insyaallah. Jadi dinyatakan mulai hari ini untuk membaca kitab Dalailul Khairat.
minyak awak sehari sehatam, itu bagus lagi ya. Jadi itu minyak haram sudah ulun bacakan secara khusus 40 kali hatam Dalailul Khairat sebanyak atau 40 hari berturut. Insyaallah mudah-mudahan niatakan napa nang kita hajatakan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terutama mudah-mudahan hati kita selalu hidup untuk cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang hendak bisa di luar sana karena insyaallah mudah-mudahan ini saja yang saya sampaikan. Kurang lebihnya ulun minta maaf, minta halal minta ridha kepada pian berataan. Khususnya kepada sahibul majlis, sahibul fadilah, guru sabari. Mudah-mudahan panjang umur seberada insyaallah bijahi sayyidina Muhammad, dan mudah-mudahan Allah menutup usia kita dengan husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah bijahi sayyidina Muhammad. Amin ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Untuk doa kita minta kepada Yang Mulia Al Habib Amir Mustafa Al Hamid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Salamatan fid din wa afatan fil jasad wa jihatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tabatan kamat wa rahmatan badal maut. Allahumma win sadaqatil maut wan najata minan nar wan najata minan nar wan najata minan nar wal afwin dasab. Rabbana la tuji qulubana wa haddata hablana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, semoga yang hadir pada hari ini diampunkan segala dosa-dosanya, semoga diberkati umur, semoga dimurahkan rezekinya, semoga tidak pameler, selamat dunia dan akhirat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunzina biha min jamil ahwal afat wa qalbil hazamil hajat wa tahruna biha min jamil syai'at wa tarfauna fi indaka darajat wa tubalana biha sagayat min jamil khairati bil hayati wa ba'dal maut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Syukran ya Habib. Jadi para jemaah yang hendak mengambil berkah minyak yang sudah dibacakan dalail itu dan barangnya Ampun Habib tadi, dipersilahkan mencari ke situ. Hendak sembahyang sini atau hendak ke kantor? Para jemaah, para petugas minta Habib hendak istirahat ke kantor aja.